beca un atimo. Mi fai passare un attimo? Grazie. Si è raffreddato, vedi? Adesso devono di nuovo scaldare la testa.